Oˇ hk'e yaˇ nyi ve g'awˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 11 maˬ, ka naˉ neh 17 maˇ te leh, choˬ lo 30 awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˇ leh, 1 Corinthians chapter 11, verses 17 all the way through 30. Okay? 17 all the way to 30. 17 haꞈ g'awˬ ce leh, order at the Lord's Supper k'oˆ ce, awˬ lawn ma teˇ tawn awˬ hk'aw lo leh. But now when I mention this next issue, I cannot praise you, for it sounds as if more harm than good is done when you meet together. First of all, I hear that there are divisions among you when you meet as a church, and to some extent I believe it. But of course, there must be division among you so that those of you who are right will be recognized. It's not that the Lord's Supper you are concerned about, you come together. For I am told that some of you hurry to eat your own meal without sharing with others. As a result, some go hungry while others get drunk. What? Is this really true? Don't you have your own homes for eating and drinking? Or do you really want to disgrace the church of God and shame of the poor? What am I supposed to say about these things? Do you want me to praise you? Well, I certainly do not. For this is what the Lord himself said, and I pass it on to you, and just as I received it. On the night when he was betrayed, the Lord Jesus took a loaf of bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." In the same way, he took the cup of wine after supper, saying, "This cup is the new covenant between God and you, sealed by the shedding of my blood. Do this in remembrance of me as often as you drink it. For every time you eat this bread and drink this cup, you are announcing the Lord's death until he comes again. So if anyone eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily, that person is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. That is why you should examine yourself before eating the bread and drinking from the cup. For if you eat this bread or drink the cup unworthily, not honoring the body of Christ, you are eating and drinking God's judgment upon yourself. That is why many of you are weak and sick, and some have even died. Yaꞈ shawˉ ve g'awˬ a nyi shehˆ tawn leh pehˇ laꞈ te yaˇ leh, awˬ lawn teˇ tawn g'awˬ, verse 17 to 27 g'awˬ, or 22 g'awˬ, order at the Lord's Supper k'oˆ sheˍ. Chi teˇ maˇ g'awˬ 17 te leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chaw htaˇ lo awˬ lawn k'oˆ laˇ sheˍ g'awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ htaˇ te maˇ cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ htaˇ te maˇ cawˇ sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ 17 te leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, te ve haꞈ Laˇ huˍ ve g'awˬ leh dawˇ g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ hk'e nehˉ na g'a ve te leh, Kaˇlaˇ ve mawˇ g'awˬ leh Kaˇlaˇ ve g'awˬ ve Laˇ huˍ ve teˇ tawn hk'e teˇ tawn g'awˬ leh dawˇ g'awˬ ve leh, so 17 awˬ hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hpawˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, leˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpawˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Leˉ leh luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpawˇ daꞈ ce pa taw, tawˇ hpehꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve laˇ tawˇ hkawˇ yuˬ leh, ceˇ caoˬ ve Kawˇlawˇsehˆ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ maˍ viˉ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, yaꞈ nyi awˬ lawn nawˬ hui the proper way to receive Holy Communion and Lord's Supper k'oˆ sheˍ. The proper way to receive the Holy Communion and Lord's Supper k'oˆ sheˍ teˇ maˬ a nyi dawˇ g'a yaˇ leh, chaw yawˇ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nyi hehnˇ hpawˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ law ce lehˬ, shu shu sha sha leh, paˇ ha cawˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ nyi hehnˇ hpawˇ daꞈ sheˍ sheˍ law ce. Teˇ pawˆ caꞈ caˇ sheˍ awˬ lawn k'oˆ sheˍ mehˍ lehˬ, nyi hehnˇ hpawˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ le leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpawˇ daꞈ sheˍ maˇ heˆ law. Le leh luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpawˇ daꞈ sheˍ pa taw, a meh yawˇ maˇ heˆ tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, nyi hehnˇ chiˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ law ce. Awˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ loˍ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ caꞈ caˇ sheˍ leh maˇ sheˍ, awˬ nuˇ awˬ a nyi bon geh sheˍ le, teˇ maˬ kaꞈ na kaˉ laꞈ sheˍ yaˇ law ce dawˇ mawˬ tuˬ le lehˬ, a nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ loˍ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ laˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ lehˬ, shu shu sha sha leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngawˬ laꞈ daꞈ laˬ chi hkeh g'uˇ hkeh leh k'oˆ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi maˇ cawˬ ce laiˉ teˇ yanˇ htaˇ, piˇ piˇ leh nyi ma awˬ to co ha leh leh g'a G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon a nyi laˇ laˬ sheˍ. Pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ miˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ pawehˇ caꞈ caˇ leh bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ hkeh maˇ heˆ law ce lehˬ, awˬ moˍ cawˬ tuˬ mehˍ law ce la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, shu shu sha sha piˇ tuˬ awˬ pon laˇ laˬ sheˍ ce. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ miˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hehnˇ haꞈ yawˇ maˇ chiˇ mvuh ve k'o, maˇ chiˇ mvuh. More danger te tuˬ awˬ pon nyi hehnˇ laˇ sheˍ ce lehˬ, chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon laˇ sheˍ mehˍ law ce. Ca leh ngaw shaˍ teˇ chi maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ lawn piˇ teˇ ceuˬ lehˬ, nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi hehnˇ awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˆ daꞈ sheˍ haꞈ ngaˬ g'a kaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Bon yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ sheˍ mehˍ. Bon awˬ moˍ shawˍ leh pehˆ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ nyi hehnˇ teˇ chehˇ chehˇ Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ sheˍ yaˇ ce lehˬ, mvuhˇ teˇ haˉ Pawˇluꞈ awˬ bon ve maˍ sheˍ, phenomenon lehˬ preaching lehˬ ve hpehꞈ yehˬ pa taw leh, hkawehˇ a shu bon yehˬ hkawehˇ g'a hpehꞈ hkawehˇ g'a te sheˍ awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ, Pawˇluꞈ g'a report te chehˇ sheˍ yaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ k'ai gaˇ chehˇ sheˍ pa taw leh lehˬ, chi pa taw leh, bon geh teˇ yanˇ htaˇ fiˍ daꞈ pehˆ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ nyi hehnˇ teˇ chehˇ chehˇ yawˇ g'a kaˇ sheˍ ce lehˬ, ngaˬ g'a kaˇ sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ leh ngaˬ yonˍ sheˍ yaˇ. Yawˇ g'a kaˇ sheˍ hk'a shuˍ awˬ lawn chi awˬ lehˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh yawˇ yonˍ sheˍ mehˍ. Yawˇ yonˍ sheˍ yaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ te le oˇ ve chaw teˇ chi kawˆ leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, awˬ lawn ve nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ tuˬ, awˬ moˍ fiˍ daꞈ pehˆ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ caꞈ caˇ sheˍ k'oˆ sheˍ g'awˬ, a meh a nyi hpaw laˇ te sha shuˍ sheˍ, hpaw laˇ te sha shuˍ sheˍ. Yuˬ ve leh awˬ k'oˆ gaˇ ve, a shu awˬ k'oˆ gaˇ ve, a shu caˇ ve sheˍ yaˇ. Liˇ ve taˍ viˉ laˬ lehˬ, maˇ liˇ ve caˇ hk'a ve sheˍ. Shaˍ piˇ yiˇ liˇ yuˬ ve leh awˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ k'oˆ dawˇ ve yaˇ. Teˇ hpehꞈ dawˇ leh bawˆ ve sheˍ. Lehˬ, piˇ cawˇ chehˇ sheˍ taˍ viˉ laˬ sheˍ yaˇ lehˬ, a meh a nyi ve pawehˇ te sheˍ maˇ shuˍ yehˇ te sheˍ aˬ, hiˉ hiˉ hoˉ leh laˇ ve a shu yuˬ ve laˇ ve ngaˬ yuˬ ve laˇ ve ngaˬ caˇ hk'a ve yawˇ yuˬ ve yawˇ caˇ hk'a ve leh, awˬ liˇ cawˇ taˍ viˉ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ laˇ leh caˇ sheˍ awˬ ceuˬ te yaˇ lehˬ, yehˇ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ maˇ heˆ lehˬ, yehˇ hk'a k'oˆ ve yehˇ a shu tanˇ a shu te, a shu tanˇ a shu te ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo haˍ caˇ haˍ dawˇ te yehˇ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ lehˬ, nyiˇ ma teˇ ma teˇ ma awˬ hk'e te nyiˇ ma teˇ ma nawˉ awˬ, yehˇ ve sha paw sheˍ lehˬ, chaw sha paw sheˍ leh chaw haˍ ve a fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ division te sheˍ mehˍ. Oˇ ngaˬ g'awˬ class, class awˬ hk'aw lo high sheˍ, ngaˬ class awˬ hk'aw lo moˬ sheˍ, ngaˬ g'awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ, ngaˬ bon yehˬ te sheˍ awˬ hk'aw lo iˍ la mvuh la ve pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ yonˍ jaˇ yehˬ pa taw lehˬ, nyi hehnˇ awˬ yonˍ sheˍ maˇ mvuh sheˍ pa taw, nyi hehnˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pa taw leh, yehˇ fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ yaˇ. Awˬ lawn ma teˇ ma g'awˬ yuˬ ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ hk'a k'o a shu laˇ ve a shu te ve sheˍ, a shu laˇ a shu caˇ ve sheˍ, nyiˇ ma teˇ ma g'awˬ yehˇ fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh Pawˇluꞈ liꞈ chi bawˇ leh ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ yawˇ hk'e neˉ maˍ viˉ sheˍ mehˍ. Chaw teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo ngawˬ sheˍ lehˬ, nyi hehnˇ hpawˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hpawnˬ daꞈ sheˍ maˇ heˆ. Shaˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve leh, neˇ haiˉ hpawnˬ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ tuˬ htaꞈ hpawnˬ daꞈ sheˍ maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ te laˇ ve hehnˇ chaw teˇ laˇ yaˇ leh, neˇ haiˉ kanˉ te sheˍ maˇ cawˇ k'oˆ g'a yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ sheˍ k'oˆ ce bawˬ, G'uiˬsha htaꞈ a moˍ la le leh shu awˬ nuˇ awˬ k'oˆ laˬ lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˬ g'uiˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ yan sheˍ lehˬ, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ hkawehˇ g'a te sheˍ awˬ lawn Pawˇluꞈ yawˇ hk'e nehˉ maˍ laˬ sheˍ yaw leh, teˇ shawˉ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo shaˍ ka naˉ nehˬ leh, awˬ lawn ve neˇ haiˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, a shu yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ a shu yawˇ hk'a yawˇ awˬ lawn caˇ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve leh, caˇ tuˬ ve htaꞈ yuˬ ve a shu yuˬ hk'aˇ la ve a shu hk'aˬ taˉ liˇ suhˍ caˇ, hk'aˬ taˉ liˇ suhˍ caˇ ve hk'e te sheˍ, a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ, chaw yaˇ maˇ lawˬ daꞈ sheˍ leh, yawˇ yan sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ te sheˍ, Pawˇluꞈ yawˇ hehnˇ chaw Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ leh teˇ g'aˇ ve a pehˍ miˇ yiˇ dawˇ bawˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ hkuˇ yeˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a laˇ te kaꞈ shawˍ caˇ ve maˇ caˇ lehˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ k'aw la ve teˇ yanˇ htaˇ a pehˍ miˇ yiˇ dawˇ leh bawˆ ve sheˍ, bawˆ jaˇ ve sheˍ lehˬ, teˇ pehˍ ve maˇ g'a caˇ ve hk'e te sheˍ, cawˬ sheˍ ce lehˬ, teˇ pehˍ caˇ bawˆ ve teˇ pehˍ a pehˍ miˇ yiˇ dawˇ leh bawˆ ve sheˍ hk'e te cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce lehˬ, dawˇ bawˆ sheˍ ve yoˬ ce lehˬ, teˇ shawˉ nyiˇ ma k'o ce, hk'aˬ hk'e le ce lehˬ, hkawehˇ le. Neˇ haiˉ caˇ tuˬ dawˇ, neˇ haiˉ caˇ kuiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Neˇ haiˉ nyi hk'e te ce bawˬ, neˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yehˬ maˇ cawˬ leh laˇ ce, neˇ haiˉ caˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ, awˬ liˇ maˇ lo caˇ, kaˇ liˇ maˇ dawˇ, shaˍ piˍ liˇ maˇ dawˇ, oˇ hk'e te sheˍ maˇ cawˬ la k'oˆ g'a sheˍ. Laˇ ve co hiˉ hiˉ naˇ naˇ leh a yiˇ maˇ yuˬ leh hk'e te sheˍ, neˇ haiˉ ve yehˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Choˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ yawˇ maˇ yaꞈ haˉ ceh mvuhˇ hk'e te sheˍ, yeˬ chaw yaˇ fiˍ daꞈ pehˍ laˇ sheˍ, oˇ hk'e te sheˍ, te sheˍ yawˇ maˇ cawˬ lehˬ, Pawˇluꞈ yawˇ maˍ ve sheˍ. Maˇ heˆ ve, neˇ haiˉ G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ chaw htaꞈ yaˇ tawˍ viˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ chaw htaꞈ yaˇ tawˍ viˇ tuˬ ve te sheˍ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te sheˍ leh, haꞈ sheˍ g'awˇ sheˍ htaꞈ yaˇ tawˍ tuˬ teˇ pehˍ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ, teˇ pehˍ awˬ miˇ sheˍ, teˇ pehˍ awˬ shaˍ peꞈ iˉ miˇ sheˍ, awˬ ceuˬ liˇ te sheˍ, yaˇ tawˍ tuˬ leh yaˇ te sheˍ mehˍ. Awˬ lawn la ve teˇ hpaˍ, shaˍ paw ve chaw mehˍ leh awˬ k'oˍ gaˇ ve chaw, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh k'oˆ sheˍ, hteˇ awˬ ngaˇ awˬ lehˬ, chi jaˇ piˇ jaˇ ngaˇ lehˬ, yonˍ sheˍ iˍ jaˇ leh k'oˆ la leh yehˬ, oˇ hk'e te yaˇ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ Daˍviˆ yaˇ, ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ, chaw k'oˆ ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ lehˬ, hk'oˆ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˇ. Ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ ce lehˬ, nyi hehnˇ kanˉ te chehˇ sheˍ ce ve htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ mvuh ce. Ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ ce, ngaˬ maˇ chiˇ mvuh ce. Awˬ lawn nyi hehnˇ te sheˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ sheˍ, haˉ ceh te chehˇ pa taw leh, ngaˬ laˇ sheˍ g'awˬ nyi hehnˇ chiˇ mvuh tuˬ laˇ sheˍ maˇ ce lehˬ, ngaˬ laˇ sheˍ g'awˬ nyi hehnˇ deˇ maˍ tuˬ g'a sheˍ lehˬ, cawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ haꞈ ve k'oˆ maˍ tuˬ awˬ pon, nyi hehnˇ maˇ cawˇ sheˍ pa taw leh ngaˬ laˇ sheˍ awˬ k'oˆ g'a sheˍ. Awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, chi ve awˬ lehˬ, aˬ miˍ aˬ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo te leh Pawˇluꞈ maˍ ve sheˍ a nyi g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ aˬ miˍ aˬ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ, pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ htaˇ oˇ hk'e maˇ te a meh ve a nyi ve lehˬ, awˬ lawn a nyi henˇ g'a sheˍ, na g'a sheˍ, shiˍ mehˍ sheˍ pa taw leh lehˬ, bon yaˇ te sheˍ mvuh a sheˍ pa taw leh, a nyi oˇ hk'e maˇ te haw lehˬ, te ve yehˇ k'oˆ la sheˍ awˬ hk'aw lo ve Pawˇluꞈ yawˇ hk'oˆ te leh maˍ ve sheˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ sheˍ yawˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi yaˇ nyi henˇ yuˬ cawˇ sheˍ lehˬ, teˇ ceuˬ le le a nyi te k'ai sheˍ sheˍ g'awˬ, ka naˉ nehˬ teˇ shawˉ sheh leh te leh choˬ lo, teˇ shawˉ hk'oˆ ma awˬ hk'aw lo ngawˬ ve nyi taw teˇ taw g'awˬ, teˇ shawˉ sheh leh teˇ shawˉ hk'oˆ g'awˬ, I pass it on to you just as I received it. Yawˇ g'a shiˍ shehˍ hk'a yawˇ g'a kaˇ yeˇ hk'a yaˇ, ngaˬ nyi hehnˇ haꞈ kawˆ k'oˆ maˍ leh te k'ai tuˬ k'oˆ laˇ yaˇ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ lehˬ. Chaw teˇ shawˉ sheh leh awˬ htaˇ lo k'oˆ laˇ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ sheˍ awˬ liˇ haꞈ Yeˍsuˆ piˇ sheˍ awˬ lawn lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ sheˍ awˬ liˇ haꞈ Yeˍsuˆ piˇ sheˍ awˬ lawn, Yeˍsuˆ hkawehˇ te k'oˆ laˇ naˍ nyi teˇ geh, awˬ leh Yuˇdaꞈ ve mehˍ sheˍ shawˉ shaˍ te leh tuˬ lo, shehˆ chi awˬ hk'aw lo g'a htaˇ kaꞈ gaˇ lehˬ, teˇ shawˉ sheh leh awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ laˇ le k'oˆ ve, awˬ lawn ve nyi hehnˇ haꞈ ngaˬ maˍ piˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a kaˇ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ haꞈ a meh maˍ laˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ ceh mehˍ. Chi ve awˬ Pawˇluꞈ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a kaˇ laꞈ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ tuˬ mehˍ. Hk'e ve g'a kaˇ sheˍ leh mehˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ liˇ te maˍ sheˍ a nyi g'a mawˬ yaˇ awˬ liˇ hpu k'awꞈ ngawˬ e te htaˇ lehˬ, g'a kaˇ liˇ g'a kaˇ leh te maˍ liˇ te maˍ leh, a meh yaˇ nyi leh mehˆ 19 maˍ htiˇ lo a, pawehˇ caꞈ awˬ caꞈ te chehˇ sheˍ a nyi te la chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ pa taw, chi ve awˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ. A nyi haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh te k'ai cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, ka naˉ nehˬ teˇ shaˉ shehˍ leh teˇ chi lo shehˉ chi gaˇ htaˇ kaꞈ gaˬ a nyi g'awˬ e te htaˇ lehˬ, chaw ngawˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o lehˬ, shu yawˇ haꞈ chiˇ aꞈ viˇ sheˍ teˇ haˍ htaˇ hkaoˍmonˇ haꞈ yuˬ leh, awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh piˇ awˬ hk'aˇ nawˬ, yawˇ hkaoˍmonˇ haꞈ hkeh leh k'oˆ sheˍ, chi awˬ lehˬ nyi heˆ awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ shu chiˇ aꞈ viˇ sheˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ Yeˍsuˆ haꞈ hk'oˆ caˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh yawˇ maˇ mawˬ taˍ ve shu yawˇ haꞈ hpehꞈ leh, shiˍ k'ai leh laꞈ ka taˇ tcuh ve leh laꞈ ka hk'oˆ lo dawˇ ve leh, g'a suh tuˬ awˬ yanˇ gaˬ ve sheˍ leh betray te sheˍ, yawˇ haꞈ chiˇ aꞈ ve yawˇ haꞈ hk'oˆ caˇ sheˍ teˇ haˍ taꞈ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e nehˉ na g'a tuˬ awˬ pon leh a meh nawˬ leh ngaˬ hk'e nehˉ na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hkaoˍmonˇ haꞈ yuˬ leh, kawˆ haꞈ yuˬ leh ve awˬ laꞈ g'awˇ geh yawˇ supper te sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw a meh a nyi ngawˬ e te htaˇ, the Lord's Supper k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi te k'ai sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yawˇ yuˬ leh awˬ kawˆ hkaoˍmonˇ haꞈ yuˬ leh hkeh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hkeh leh, piˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caꞈ ve sheˍ. A nyi te k'ai sheˍ yaˇ, a nyi te k'ai daꞈ sheˍ yaˇ, awˬ liˇ chi g'a leh, a nyi liˇ na g'a sheˍ yaˇ, hk'e mvuhˇ hkawˇ yaˇ nyi awˬ pawehˇ caꞈ awˬ yanˇ caˇ sheˍ awˬ yanˇ k'oˆ k'ai pa taw leh a nyi completely cover te ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh hkaoˍmonˇ hkeh leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ piˇ sheˍ, yawˇ k'oˆ sheˍ hkeh leh piˇ leh, chi awˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ to yaˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ ve awˬ shaˍ yaˇ k'oˆ sheˍ. Hk'e ve k'o hkaoˍmonˇ nawˬ ma lo taˇ laˬ lo ca te laˬ leh leh ha a nyi, uˇ ve a nyi k'oˆ maˇ g'a mawˬ ve awˬ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ nawˬ bon yehˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ g'a shawˍ yuˬ ve laˇ laˬ sheˍ nyi chi gaˇ ve ve a nyi, nyi ma awˬ hk'aw lo g'a dawˇ sheˍ mehˍ chi awˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ yaˇ hkaoˍmonˇ chi a nyi caˇ e te htaˇ leh taˇ laˬ lo bunch of bread leh mawˬ ve, mawˬ ve k'ai leh k'oˆ maˇ hpehꞈ hk'e maˇ k'oˆ chi ve laˇ ve G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ hpehꞈ yaˇ nyi, uˇ hk'e g'a yuˬ leh uˇ hk'e g'a te k'ai yaˇ oˬ lehˬ, hkaoˍmonˇ chi liˇ maˇ hk'aˇ sheˍ mehˍ mehˍ, teˇ lo ngaˇ shiˍ ve hkawˇ chi suhˍ dawˇ nawˬ a laˇ heˆ ve suhˍ chi hk'e taw g'a ve yoˬ nawˬ Christian ve ca ve yoˬ lehˬ, chi pa taw leh yaˇ nyi a nyi hkaoˍmonˇ shawˍ yuˬ ve laˬ sheˍ chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ lehˬ, nawˬ caˇ e te htaˇ, yuˬ caˇ e te htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh sheˍ, awˬ shaˍ g'a tzuhˆ sheˍ, awˬ shaˍ g'a shaˍ sheˍ awˬ ceuˬ dawˇ leh te sheˍ lehˬ, yawˇ yawˇ honor te k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi piˇ leh yawˇ shaˍ peꞈ yaˇ liˇ yuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, yawˇ teˇ shaˉ ngaˇ ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh piˇ leh yawˇ haꞈ hkeh leh chi awˬ lehˬ ngaˬ ve, ngaˬ awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ sheˍ yaˇ piˇ leh, ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi hkeh te-oˬ ce. A nyi teˇ pawˆ le le a nyi te te yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ hawˬ. Nawˬ awˬ pon yawˇ kanˍ te laˬ sheˍ, yawˇ laꞈ kanˍ taˍ sheˍ lehˬ, yawˇ shu yawˇ a chunˇ sheˍ, shu yawˇ a hteˇ sheˍ g'a dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ. Yawˇ laꞈ kanˍ htaˇ lo g'a htaˇ kiˇ sheˍ, yawˇ a k'aˉ shiˍ jaˇ leh k'oˆ sheˍ, I finish k'oˆ sheˍ lehˬ, ngaˬ ve kanˍ piˇ ve-oˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, lehˬ yawˇ k'awꞈ te sheˍ, mvuhˇ naw ma taˉ ve sheˍ, yawˇ neˬ k'awꞈ yaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hkawˇ chehˇ te yanˇ htaˇ, yawˇ preaching and teaching te mehˍ. Bon liˇ maˍ leh awˬ nawˇ ve awˬ ceuˬ liˇ laiˉ ceuˬ maˍ sheˍ chi ve a nyi, pawehˇ caꞈ chi ve yuˬ leh caˇ chehˇ te yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi ve te-oˬ k'oˆ sheˍ. A nyi liˇ maˇ moˍ maˇ moˍ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ te kaꞈ sheˍ yaw ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ yaˇ nyi leh dawˇ nawˇ k'oˆ ve yaˇ nyi awˬ พิเศษ lehˬ, special, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'e leh dawˇ nawˇ tuˬ te te hk'e lo nuˇ awˬ liˇ a nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ceh Monday through Friday awˬ hk'aw lo, Saturday awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ chehˇ, hk'e maˇ k'oˆ le leh yawˇ honor te sheˍ, yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ, yawˇ taˍ yeˬ sheˍ, hkaoˍmonˇ chi caˇ htaˇ te k'ai k'oˆ cawˬ. Teˇ shaˉ ngaˇ ma awˬ hk'aw k'oˆ le, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui mawˇ hk'aˇ awˬ caˇ peuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ chi hk'a hk'a shuˍ a leh, yawˇ kawˆ ha liˇ yuˬ leh k'oˆ ce, kawˆ chi awˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Kawˆ chi ve awˬ lehˬ awˬ caˇ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ peꞈ e liˇ g'a dawˇ sheˍ yaˇ leh, a meh a nyi awˬ caˇ peuˬ ve a kaˉ dawˇ sheˍ hk'a shaˍ peꞈ e liˇ tawˍ viˇ sheˍ yaˇ leh, kawˆ chi ve awˬ lehˬ nawˬ dawˇ e teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ chi awˬ lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ce. Awˬ suhˍ lehˬ mehˆ sheˍ, ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˍ liˇ kawˆ hpehꞈ ce lehˬ, New Covenant chi k'oˆ ce. Ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ piˍ liˇ cawˬ leh Moˉseˍ ve liˇ awˬ hk'aw lo, k'oˆ laˇ sheˍ, liˇ dawˇ awˬ hk'aw lo liˇ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'awˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ piˍ cawˬ bawˬ leh ceˇ bawˬ laˬ awˬ leh, hk'e maˇ hkawˇ 21 maˇ g'awˬ ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˍ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ suhˍ New Covenant k'oˆ ce, yawˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ce lehˬ, hk'e ve chi ve a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ nawˇ k'oˆ ce lehˬ, nawˬ hui dawˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ leh k'oˆ ve sheˍ yaˇ. Teˇ pawˆ le le dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ce lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'o a shu k'oˆ te, yawˇ awˬ suhˍ g'a tawˆ ce. Shu uˉ tcuhˍ te leh a kuˬ a hkawˇ keu ve leh, maˇ geh teˇ yanˇ htaˇ g'a biˇ teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ co hpawˇ oˇ hpawˇ lo hk'e ne tawˆ ce mehˍ. Hk'e shu tuˉ htaˇ ke teˇ yanˇ htaˇ, laˇ k'awꞈ hkiˇ kawˇ htaˇ ke teˇ yanˇ awˬ suhˍ tawˆ ce mehˍ. Hk'e shu hteˇ shu jawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ tawˆ ce mehˍ. Hk'e yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ, a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ, a nyi pawehˇ cawˬ chi ve te k'ai sheˍ sheˍ, hpehꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ leh, teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ sheˍ, dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Teˇ shaˉ hk'aw ma k'oˆ ce, awˬ lawn ve nyi heˉ hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˉ leh, kawˆ chi htaꞈ dawˇ sheˍ teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ tuˬ, k'awꞈ yaꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi heˉ hpeꞈ maˍ sheˍ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh sheˍ lehˬ, teˇ nyi ve yawˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ ha leh bon hkawˇ g'a maˍ lo mehˍ. Nawˬ proclaim g'a te law, nawˬ announcing g'a te lo mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi sha awˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nehˬ te leh yawˇ 33 hkawˇ laꞈ ka htaˇ lo hk'aˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te sheˍ, nyi hkehˇ nyi hkehˇ nyi hkehˇ mehˍ. A nyi ha leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a maˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, g'a maˍ sheˍ yaˇ hpehꞈ leh, leh teˇ nyi ve yawˇ taˍ ve sheˍ mehˍ, teˇ nyi ve yawˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ mehˍ, nawˬ leh ngaˬ ve naˍ htiˇ mehˍ a meh bon maˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ nawˬ ve neighbor lehˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ lehˬ, k'ai kiˇ la kiˇ awˬ hk'aw lo ha leh bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, the good news leh the gospel ve a nyi g'a maˍ sheˍ yaˇ. Nawˬ leh ngaˬ htaꞈ yawˇ tcuh laˬ haˉ cawˬ mehˍ. A miˇ nyi ve naˇ ve laiˉ hk'aˇ k'ai cawˬ leh naˇ na tuˬ lo leh, a yawˇ laiˉ maˇ leh, laˇ g'awˬ hk'aˇ lo laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ leh, awˬ htaˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ lo k'oˆ ve, nawˬ ve hk'aˇ ve cawˬ, awˬ htaˇ nawˬ ve lehˬ, nyi a cawˬ, hk'e ve paw ca ve teˇ k'oˆ pa taw, a yoˬ, ngaˬ ve awˬ maˬ kaꞈ pa maˬ lehˬ, mvuhˇ ve teˇ htaˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ lawˬ ve lehˬ, oˇ a miˇ htaˇ hk'a cawˬ, nyi miˇ lawˇ chehˇ hk'a cawˬ te ve k'ai leh, ha leh bon hkawˇ g'a maˍ viˇ maˇ heˆ leh ngaˬ nyi ma hk'aw teˇ ca tawˆ yaw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ paw leh, kanˉ te leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, paw te leh mvuhˇ naw ma chehˇ teˇ nyi k'awꞈ yaꞈ tuˬ awˬ lawn nyi chi ve, from little baby all the way to his second coming back ve awˬ lawn haꞈ nyi maˍ viˇ awˬ bon hkawˇ g'a tuˬ le leh, g'a dawˇ sheˍ leh liꞈ hkawˇ nehˉ maˍ viˇ ve, Laˇ huˍ ve awˬ bon nehˉ maˍ viˇ leh, bon g'a maˍ ve, cawˬ leh g'a dawˇ sheˍ leh teˇ maˬ hkawˇ te maˇ g'a, hkawˇ meh nyi mvuhˇ miˬ hpehꞈ pa taw leh leh, te g'a ve lehˬ, chi pa taw leh a nyi teˇ pawˆ le le dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ ve proclaiming the good news k'oˆ shaw, announcement te k'oˆ shaw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ sheˍ awˬ liˇ haꞈ Yeˍsuˆ piˇ sheˍ awˬ lawn lehˬ, a nyi kaꞈ naˉ nehˉ 13 leh 16 ma awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ lawˬ lehˬ, 13 ma awˬ hk'aw lo te leh 30 awˬ hk'aw lo g'awˬ, maˇ keˍ sheˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ haꞈ caˇ sheˍ awˬ lawn ce mehˍ. Maˇ keˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, maˇ keˍ sheˍ k'oˆ ve g'awˬ, a kaˉ maˇ tuˬ ve chaw, a kaˉ maˇ tuˬ ve chi ve pawehˇ caˇ awˬ haꞈ geh maˇ g'a maˍ sheˍ maˇ keˍ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, pawehˇ caˇ haꞈ keˍ sheˍ chaw lehˬ, a kaˉ hk'a tuˬ piˇ sheˍ lehˬ keˍ sheˍ mehˍ. Nyi heˉ a htoꞈ te leh pawehˇ caˇ haꞈ caˇ maˇ g'a sheˍ, nyi heˉ dawˇ ngaw lehˬ pawehˇ caˇ caˇ tuˬ g'awˬ awˬ lawn teˇ g'aˇ hteˇ lo paˇ kaꞈ laˬ sheˍ mehˍ. Paˇ kaꞈ laˬ sheˍ pa taw leh, pawehˇ caˇ chi ve haꞈ a htoꞈ teˇ ceuˬ pa taw leh geh maˇ g'a sheˍ ve haꞈ nawˬ hk'aˇ hk'aˇ meh g'a shiˍ law mehˍ. Hk'e te pa taw, awˬ yanˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ pawehˇ caˇ chi ve haꞈ g'a yuˬ g'a yaˇ oˬ lehˬ, hk'e le g'a yuˬ g'a law, bon lawˬ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ lehˬ, lehˬ, pawehˇ caꞈ sheˍ yaˇ hk'e ne, yuˬ g'a ve lehˬ, ve maˇ yuˬ g'a ha leh pawehˇ sheˍ taˇ hpehꞈ ve leh, a kaˉ hk'a tuˬ piˇ sheˍ chaw lehˬ, a kaˉ maˇ tuˬ e chi, maˇ tuˬ e chi chaw ve k'oˆ te leh maˇ tuˬ e chi awˬ lawn haꞈ dawˇ ngaw leh a naˍ a kaˉ tuˬ. Ngaˬ teˇ a nyi awˬ hk'aw lo a pu a pi teˇ hpaˍ lehˬ, yuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ mawˇ maˇ a kaˉ tuˬ piˇ sheˍ leh ngaˬ ve maˇ tuˬ e maˇ cawˬ lehˬ, hk'e awˬ hui a nuˇ sheˍ ca cawˬ e, hk'e te hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e mehˍ hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nehˬ a meh yaꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ teˇ pehˍ maˇ tuˬ e leh, hk'e mehˍ hkawˇ leh g'aˇ awˬ nuˇ miˇ tuˬ kaꞈ heˆ yaˇ la hk'e mehˍ shaˉ meuˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh, teˇ pawˆ a kaˉ tuˬ gaˇ leh g'oˇ ve kawˆ hpaw e mehˍ, a kaˉ tuˬ tuˬ ve tuˬ gaˇ leh g'oˇ ve, k'oˆ mehˍ kawˆ hk'e la te k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, a kaˉ hk'e leh a kaˉ tuˬ hpehꞈ pa taw, shehˍ pa taw leh leh, hk'e pa taw leh, maˇ keˍ sheˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ a ca sheˍ awˬ lawn lehˬ, teˇ shaˉ suhˍ ma k'oˆ ve sheˍ. Hk'e te leh chaw hkanˍ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ keˍ sheˍ chaw, maˇ keˍ sheˍ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ haꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ haꞈ dawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to leh awˬ suhˍ haꞈ tiꞈ hehˇ te yaꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Maˇ keˍ sheˍ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ haꞈ caˇ leh kawˆ haꞈ dawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to haꞈ te yaꞈ ve k'oˆ sheˍ. Hk'e te k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ, te yaꞈ ve lehˬ, te yaꞈ ve paˇ ha cawˇ sheˍ mehˍ lehˬ, taˇ te yaꞈ ve a miˬguiˬ htaꞈ chehˇ te yanˇ htaˇ le, te yaꞈ ve nawˬ fine g'a te sheˍ, hpu g'a ke sheˍ, hkawˆ lo g'a k'ai sheˍ, leh miˬ kuˬ g'a geh sheˍ, lehˬ ve tawˇ kiˬ ve a tawˆ sheˍ yaˇ te yaꞈ sheˍ pa taw leh lehˬ, chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kawˆ ve pawehˇ haꞈ taˇ te yaꞈ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, te yaꞈ ve paˇ ha cawˇ tuˬ lehˬ, a nyi the table of Lord's Supper chi lo g'a te yanˇ htaˇ, kaˇ laˇ teˇ pehˍ k'oˆ sheˍ, chi ve table chi lo maˇ yeˬ gaˇ k'oˆ ve ce. Table chi lo gaˇ ve grace awˬ bon g'a sheˍ mehˍ law, the judgment g'a sheˍ law k'oˆ ve ce. G'a sheˍ yaˇ yawˇ k'oˆ laˇ yaˇ hk'a shuˍ, nyi ma maˇ pa leh hk'e le, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh pawehˇ chi a yuˬ ve table chi awˬ paˇ lo la leh te te yanˇ htaˇ judgment g'a sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh nyi ma hk'e le pa ve G'uiˬsha shiˍ a, chaw yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ ki g'aˇ yeˬ ki cawˬ sheˍ, te yaꞈ ki cawˬ sheˍ, te jiˇ ki cawˬ sheˍ pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ lawˇ hpehˇ piˇ leh, hkaoˍmonˇ a chi yuˬ ve ciˍ jaˇ ve maˇ cawˬ haw lehˬ, G'uiˬsha hk'e te k'oˆ laˇ yaˇ, awˬ bon pehˍ sheˍ lehˬ, chehˇ sha miˇ sha sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh, ve te yaꞈ sheˍ awˬ ceuˬ, maˇ keˍ sheˍ awˬ ceuˬ, pawehˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ geh k'oˆ sheˍ. Geh te yanˇ htaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ leh awˬ to haꞈ te yaꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Teˇ shaˉ ve maˇ k'oˆ k'oˆ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ le a shu yawˇ awˬ to haꞈ lawˇ ngaw piˇ awˬ hk'aˇ nawˬ, hkaoˍmonˇ haꞈ caˇ leh kawˆ haꞈ dawˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ chi leh hkaoˍmonˇ a yuˬ a te ve miˇ hk'aˇ k'awꞈ meh, miˇ hk'aˇ k'awꞈ meh awˬ to chaꞈ ngawˇ ve sheˍ. A miˇ nyi a htoꞈ te chehˇ le, a chiˇ a htoꞈ te chehˇ le, a miˇ te te a chiˇ a htoꞈ te chehˇ le, nawˬ chaꞈ ngawˇ. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, a miˇ ha ngaˬ chi hkeh liˇ dawˇ, oˇ hkeh liˇ dawˇ sheˍ, a miˇ nyi chi hkeh liˇ te, oˇ hkeh liˇ te sheˍ, yaˇ nehˬ pawˆ caꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˇ ve lo, chi ve haꞈ ngaˬ judgment ciˍ yaꞈ chehˇ maˇ heˆ gaˇ mehˍ, a ceh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Kawˆ chi ve leh, pawehˇ chi ve geh gaˇ tuˬ awˬ bon, awˬ bon na laˇ-oˬ leh nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ e te yanˇ htaˇ yawˇ teˇ taˇ shaˉ leh venˇbaˆ hpehˇ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, instantly k'oˆ yaˇ, instantly forgiven lehˬ, teˇ taˇ shaˉ leh mehˆ teˇ miˇ the blink of eye lehˬ, mehˆ htaꞈ hk'e taw teˇ taˇ shaˉ leh daꞈ ve k'oˆ lehˬ piˇ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw hk'e maˇ hk'e te k'oˆ yaˇ hk'e te ve lawˇ ngawˇ sheˍ k'oˆ leh, examine k'oˆ k'oˆ leh, examine yourself k'oˆ leh, examine ourselves k'oˆ leh, chaꞈ ngawˇ sheˍ k'oˆ yaˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ chehˇ naˍ. Lehˬ chi ve teˇ maˇ yaˇ nyi na g'a tuˬ loˍ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ htiˉ lo a nyi puiˉ laˬ sheˍ leh, kawˆ caꞈ caˇ tuˬ mehˍ. Nyi, nyi ma ve te leh, bon lawˬ ve te leh a nyi k'oˆ daꞈ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, k'oˆ kaˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaˇ nyi pawehˇ chi ve haꞈ nawˬ leh ngaˬ ve, are you ready k'oˆ sheˍ lehˬ, nawˬ geh gaˇ ve laˇ leh k'oˆ sheˍ, maˇ geh gaˇ ve k'o, a meh awˬ yanˇ cawˬ chehˇ cawˬ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˇ hpehˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, teˇ shaˉ k'oˆ leh a k'o k'oˆ sheˍ, awˬ lawn ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to haꞈ maˇ pehˇ maˇ fiˍ g'a leh caˇ sheˍ dawˇ sheˍ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ htaˇ lo ciˍ yanˍ sheˍ g'a tuˬ yawˇ caˇ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ a nyi hkeh nehˉ maˇ dawˇ ngawˬ leh hkeh nehˉ maˇ pehˇ maˇ fiˍ leh hkaoˍmonˇ chi caˇ e teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ lo shaˍ piˇ dawˇ ca hk'a shuˍ, yehˬ lo hkaoˍmonˇ caˇ yaˇ hk'aˇ hk'a shuˍ, te caˇ leh te dawˇ te chehˇ ve, miˬ hk'aˇ awˬ to awˬ htaˇ lo ve ciˍ yanˍ to gaˇ sheˍ. Miˬ hk'aˇ k'oˆ meh te yuˬ chehˇ yaˇ tuˬ ve ceh leh, te nyi ceh ceh. A nyi teˇ ceuˬ le a nyi te te htaˇ, a nyi daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ, daꞈ sheˍ liˇ nawˬ te ve lehˬ daꞈ sheˍ g'a sheˍ yaˇ leh, maˇ daꞈ sheˍ te ve lehˬ maˇ daꞈ sheˍ g'a sheˍ yaˇ oˬ leh, chi pa taw pawehˇ chi ve liˇ te te htaˇ, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh hk'e neˉ te ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ htaˇ lo ciˍ yanˍ tuˬ gaˇ sheˍ mehˍ, caˇ sheˍ dawˇ sheˍ te htaˇ leh, hk'e k'oˆ ve te htaˇ chaw mawˇ awˬ kawˇ sheˍ, pawehˇ chi ve taˇ caˇ hehꞈ caˇ ve, ciˍ yanˍ tuˬ ceˇ leh k'oˆ leh jaw k'ai sheˍ, jaw k'ai sheˍ maˇ cawˇ yaw teˇ pawˆ leh, hk'e pa taw leh kehˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve geh lawˇ hpehˇ leh pawehˇ sheˍ yuˬ yaw sheˍ yaˇ oˬ leh, 30 awˬ hk'aw lo hkawehˇ le k'oˆ ve, chi haꞈ pa taw lehˬ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ, k'awꞈ tuˬ cawˬ le cawˬ ve mehˍ, shaˍ tiꞈ taˍ ve lehˬ, chi haꞈ pa taw nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'a pehˇ vaˇ awˬ g'aˇ nuˇ leh na sheˍ yaˇ, chaw hk'a pehˇ vaˇ liˇ suhˍ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'a pehˇ vaˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ. Pawehˇ chi htaꞈ te yaˇ yaˇ pa taw, yawˇ hk'e le k'oˆ laˇ ve, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, pawehˇ chi htaꞈ te yaˇ sheˍ ceˇ. Teˇ pehˇ cawˬ mehˍ, nehˬ mawˇ yehˬ, blood testing only, everything blood test so far so good, result everything negative. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve hk'aˬ htaˇ le lehˬ, caˇ awˬ caˇ chehˇ hk'e le awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ te naˍ, g'a chaꞈ ngawˬ hehꞈ pawehˇ chi htaꞈ te yaˇ chehˇ naˍ maˇ te yaˇ laˇ. Suhˍ liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, pawehˇ chi htaꞈ te yaˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve ceˇ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve ceˇ. Na sheˍ maˇ k'oˆ mehˍ, teˇ pehˇ na sheˍ pa taw awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ leh, na awˬ maˇ na awˬ g'aˇ awˬ cawˇ chehˇ, chehˇ awˬ chehˇ ve awˬ to g'awˇ ve daꞈ chehˇ hk'e maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ lehˬ, ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi dawˇ g'awˇ ve pawehˇ chi htaꞈ te yaˇ maˇ te yaˇ naˍ, yawˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve ceˇ lehˬ mehˍ sheˍ, ve na liˇ na sheˍ, na sheˍ. Lehˬ na suh caˇ liˇ maˇ hkehˇ, k'ai leh hospital k'ai leh IV ke liˇ maˇ hkehˇ, antibiotic caˇ liˇ, saꞈ leh caˇ liˇ maˇ hkehˇ, hkawehˇ te liˇ maˇ hkehˇ, hk'aˬ htaˇ liˇ na luˬ te na sheˍ ve, ve na go away lehˬ, na chaˇ tuˬ caˇ liˇ, nawˬ te hk'oˆ taw k'ai liˇ, blood test te liˇ hkawehˇ liˇ, awˬ g'aˇ liˇ nuˇ leh na liˇ na sheˍ, awˬ ceuˬ hk'e leh, lehˬ awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ hk'e leh mehˍ sheˍ, pawehˇ caˬ awˬ chi te yaˇ hk'e pa taw leh suh sheˍ liˇ suhˍ ve ceˇ, suhˍ ve yoˬ. Taꞈ ve, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, na sheˍ leh, suhˍ sheˍ shehˉ ceuˬ chi ve awˬ htaˇ lo gaˬ ve ceˇ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpuˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi pawehˇ caˬ te kaꞈ teˇ te htaˇ, ve G'uiˬsha geh lawˬ k'awꞈ g'a yaˇ oˬ lehˬ, suhˍ liˇ suhˍ leh, suhˍ shehˉ chi teˇ maˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hehnˇ awˬ lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ nehˉ lawˇ ngawˬ piˇ ve ciˍ yanˍ sheˍ maˇ g'a hkanˍ ceˇ. Ngawˬ suhˍ k'oˆ laˇ sheˍ, lawˇ ngawˬ examine te ngawˬ, a shu miˇ hk'aˇ lehˬ te ve ve a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ na sheˍ leh suh sheˍ maˇ g'a hkanˍ ceˇ. Hk'e nehˉ chaꞈ ngawˬ k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve yaꞈ nyi pawehˇ caˬ awˬ chi ve htaꞈ te k'ai teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ te k'ai cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, 10 ceuˬ cawˇ sheˍ mehˍ, a ve nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'e dawˇ ngawˬ laˇ leh, 10 ceuˬ cawˇ yaˇ teˇ maˇ htuˇ k'oˆ ve remembrance ceˇ mehˍ. Pawehˇ caˬ awˬ caˇ e teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve lehˬ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ commanded ceˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ tawˇ shaˍ laˬ sheˍ mehˍ. Lehˬ shaˍ laˬ sheˍ g'a te lawˬ. Te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha g'a dawˇ nawˇ sheˍ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ, pawehˇ chi te sheˍ awˬ hk'aw lo bread and wine g'a cawˬ yaˇ. Lehˬ hkaoˍmonˇ leh shaˍ peꞈ yeˬ a nyi g'a yuˬ leh g'a te yaˇ oˬ lehˬ, caˇ e teˇ yanˇ htaˇ yehˬ lo haˍ caˇ haˍ dawˇ taˇ shuˍ ve lehˬ, G'uiˬsha dawˇ laˬ leh, awˬ bon naˉ sheˍ leh dawˇ leh a nyi g'a caˇ e teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, awˬ nu ve awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ personal ceˇ mehˍ. Remember Jesus ceˇ, ngaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ sheˍ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ sheˍ, individually Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ hk'e leh, saˍ laˍ teˇ leh dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ. Awˬ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ individually Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a dawˇ nawˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon, yawˇ nawˬ awˬ pon kanˉ te laˬ sheˍ leh, ngaˬ maˇ teˇ maˇ g'awˬ confession lehˬ, caˇ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi venˇbaˆ g'a dawˇ hkawˇ sheˍ yaˇ. Pawehˇ chi geh gaˇ tuˬ mawˬ awˬ pon leh, hkawꞈ maˇ teˇ maˇ g'awˬ unworthy manner lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve ceˇ. Lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ unworthy manner taˇ cawˬ ve ceˇ lehˬ, suhˍ maˇ teˇ maˇ g'awˬ don't be treat as a common ceˇ. Lehˬ a nyi yehˬ lo caˇ sheˍ, pawehˇ htaꞈ hk'a shuˍ yehˬ lo caˇ sheˍ, shaˍ peꞈ yehˬ hk'a shuˍ a nyi taˇ te ceˇ lehˬ, Don't be treated as common leh, yaꞈ lo g'a taˇ shuˍ piˇ ce leh, heˍ ma teˇ maˇ g'awˬ examine ourselves, a nyi hk'a k'oˆ meh hk'e leh chaꞈ g'awˬ leh, awˬ nu k'oˆ leh teˇ maˇ g'awˬ divine discipline leh, oˇ hk'e maˇ te ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ jawˇ maˍ teˇ meh, discipline te awˬ ceuˬ a nyi haꞈ leh, hk'e pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ cawˬ leh, ngaˇ maˇ teˇ chi teˇ maˇ g'awˬ a nyi chi caˇ leh chi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw hk'e le nyi te a leh bon hkawˇ maˍ sheˍ sheˍ ve heh shuˍ sheˍ yaˇ leh, shu liˇ nawˬ heˆ yuˬ leh a nyi le ca leh, a leh bon hkawˇ maˍ k'oˆ leh, chi ve g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ daꞈ ceh ceh, a nyi continue g'a te lo k'oˆ yaw. Teˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi hpuˇ daꞈ tuˬ yaw. Hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ve, a nyi pawehˇ chehˇ maˇ te vaˬ-oˬ leh, Yeˍsuˆ teˇ geh ha leh a kaꞈ teˇ geh chehˇ ve chaw chi hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve pawehˇ chi ve a nyi hk'e leh, g'aw leh na g'a tuˬ leh, kaˇ laˇ ve laˇ ve hk'e leh g'aw leh, continue g'aw gaˇ ve le, ve yaꞈ nyi ve lesson ve a nyi g'aw leh, g'aw leh hk'e leh g'aw sheˍ leh hk'a k'oˆ ve ca leh leh, chi pa taw leh, chi g'aw teˇ yanˇ htaˇ a nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ te teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ haꞈ nyi te pehꞈ te piˇ a teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e pa taw yaꞈ nyi ve awˬ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn hpehꞈ yaꞈ bon ve pawehˇ cawˬ awˬ lawn hpehꞈ taw taˍ shaˍ leh, hk'e pa taw a nyi pawehˇ cawˬ ve te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, na g'a chi awˬ nyi le nyi ma awˬ hk'aw lo, na g'a chi teˇ ceuˬ hpehꞈ leh ve, hk'e yawˇ yaˇ shi awˬ hk'aw lo te k'ai ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve a meh teˇ ceuˬ le maˇ te te a liˇ hkawˇ teˇ maˇ ka ve sheˍ law ma liˇ hkawˇ teˇ ka ve a nyi ve k'awˇ chi teˇ hpaˍ a nyi chi ca chi piˇ ve leh, yaꞈ nyi liˇ hkawˇ ka tuˬ g'awˬ shehˆ law-e. Shehˆ law 55, shehˆ law 55 ha kaꞈ, 355 lehˬ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, tu liˇ tu leh, tu leh yawˇ yaˇ shu ve, yawˇ yaˇ tu a ve teˇ geh leh, G'uiˬsha dawˇ laˬ kaꞈ ve lehˬ, shehˆ law 55 ma, chaw awˬ moˍ lonˉ haꞈ teˇ geh kaꞈ ve lehˬ, nawˬ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ca piˇ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ co ha hk'a moˍ hk'aw ca laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ ca teˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ. Nawˬ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ bon naꞈ piˇ hk'e, ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve bon naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve co ha hk'a moˍ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ geh mawˬ nawˬ maˇ hk'oˆ chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ htaꞈ a tuˬ ngaˬ htaꞈ maˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ co ha mehˆ mawˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ. Jawˇmawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. A meh a nyi, a meh ve, bon lawˬ shaˍ leh, pawehˇ chi ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon, shu a chi a ve shaˍ leh, bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laˇ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ tcuh laꞈ haˉ chi maˇ mvuh maˇ mvuh ve, mvuhˇ naw Awˬ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ chi, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui geh lo chehˇ a sheˍ, awˬ bon naꞈ a sheˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ yaꞈ ve tuˬ gaˬ a sheˍ. Venˇbaˆ cawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a a sheˍ. Hkaoˍmonˇ chi ve leh shaˍ peˆ yiˇ chi ve ngaˬ hui g'a yuˬ g'a caˇ g'a dawˇ sheˍ teˇ yanˇ, naˆ chi gawˇ chi awˬ g'aˇ nuˇ chi leh suh sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ liꞈ maˇ g'a gaˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hkaoˍmonˇ bawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ shaˍ haꞈ tcuh laˇ ce yaˇ-oˬ leh, shaˍ peˆ yiˇ bawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ suhˍ haꞈ leh nawˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, k'oˆ ce yaˇ cawˬ kiˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Pawehˇ chi ve htaꞈ keˍ daꞈ ce chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh lo k'awꞈ yeˬ nawˬ bon naꞈ gaˇ sheˍ. Teˇ pawˆ le le pawehˇ chi ve htaꞈ te htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ hk'a nehˉ g'a dawˇ nawˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ liꞈ a ceh gaˇ a sheˍ. Awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ chi ve pawehˇ chi ve htaꞈ kawˆ g'a miˇ htaˇ kaˇ gaˇ liꞈ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ lo hk'aˬ hk'aw leh hk'a chiˇ a sheˍ awˬ ceuˬ chi leh leh hu a, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hkawˇ lo hkanˍ suh leh shehˍ nyiˇ teˇ nyi kawˆ teˇ piˇ a laꞈ sheˍ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ laꞈ ka hkawˇ chiˇ a leh ngaˬ hui bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ, aˍmenˍ. Aˍmenˍ. A nyi pawehˇ chi ve htaꞈ a nyi ca yuˬ piˇ sheˍ leh, ca yuˬ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ cawˇ laˇ. G'a ve leh g'a keꞈ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, OK, g'a keꞈ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve ve a nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'a Hkaoˍmonˇ ha nyi teˇ ceh gaˬ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ chi caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ chi lehˬ cawˬ kiˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ shaˍ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve lehˬ, gaˬ ve sheˍ mehˍ hk'aw ma ve gaˇ daꞈ ve paˇ leh te la ceh hkawˇ lehˬ, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ le le caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ yawˇ a nyi awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo a hk'aˬ suh leh, awˬ shaˍ g'a tcuh, awˬ shaˍ g'a shaˍ te leh, pa taw leh chehˇ tcuh a te leh, yawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ gaˇ ve laˇ, oˇ hk'e a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ chi awˬ hk'e te geh caˇ ve lehˬ, Awˬ hk'e bon yehˬ mehˍ. Yawˇ hkaoˍmonˇ hkeh leh caꞈ viˉ piˇ piˇ leh teˇ pawˆ, shaˍ peꞈ yehˬ liˇ yawˇ k'awꞈ piˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh dawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, shaˍ peꞈ yehˬ chi awˬ yawˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ lehˬ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˍ k'awꞈ hpehꞈ ceˇ. Teˇ pawˆ suhˉ k'oˆ cawˇ yaˇ kaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ shaˉ caˉ hpehꞈ sheˍ leh, new commandment teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ nawˇ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, te dawˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve liˇ hpaw shaˍ hpaw a mehˇ htaw ga la ngaˬ. Oˇ hk'e chi ve a nyi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ g'a tawˉ sheˍ leh, awˬ suhˍ yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˉ awˬ suhˍ leh k'oˆ sheˍ, oˇ ve a dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh dawˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve a dawˇ nawˇ leh a nyi teˇ geh dawˇ sheˍ leh, teˇ geh dawˇ sheˍ leh. Oˇ hk'e, yawˇ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ sheˍ, yawˇ g'awˬ awˬ laꞈ g'awˇ geh maˇ chehˇ mehˍ. Yehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ mawˬ taˍ ve, awˬ laꞈ ka htaˇ g'a hkanˍ suh tuˬ yaˇ, suh leh g'a k'awꞈ piˇ leh hk'oˆ nawˬ ma lo g'a k'ai tuˬ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ nyi heˆ geh cawˬ sheˍ awˬ ciˉ chaw leh, tcuh yaˇ kanˉ hpu a teˇ hpaˍ, yaˇ chawˇ shiˍ a teˇ hpaˍ, maˇ caˇ maˇ zuhꞈ teˇ hpaˍ nyi caˍ leh continue caˍ ve tawˇ ve leh, gaˬ ve hk'aˬ leh k'o k'oˆ maˍ ve, nyi geh chehˇ ve k'oˆ yaˇ leh teˇ hpaˍ taˍ nyi, yaˇ nyi naˍ htiˇ cawˇ yaˇ kanˉ tuˬ tuˬ awˬ pon leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ gaˬ ve maˇ k'oˆ, bon k'oˆ maˍ k'oˆ maˍ ve, yaˇ-oˬ leh, yawˇ k'o a hk'e ca suh tuˬ ca taˇ cawˇ chehˇ ve, tanˇ ve leh maˇ te te shaw mehˍ, maˇ yuˬ leh toˇ ve leh, a hk'e awˬ